Maqsat sadece bir, qırımtatar tilini yañıdan yaşatırmağa. Ve elbette biz epimiz añlayıq ki, şimdiki vaziyetimiz pek fena ve onı deñiştirmek içün biz elbette kerekmiz bayağı işlernen oğraşmağa. Ve bu forumda elbette yaşlarımıznı toplap da bir de bir proyektler, leyhalar üstünde çalışmağa tırıştıq. Ve eminim, bunıñ faydası bizim halqımız içün, bizim tilimiz içün da olacaq. Azatlıq tili forumda men proyekt yazmağa ögrendim ve teklif ettim proyekt Media-platforma, qırımtatar gençleri bütün dünyada birleşip, bir saytta güzel, sağlam dostluq, arqardaşlıq arttırmaq içün, bir-birlerine faydalı olmaq içün meraqlı malümatlarnen paylaşmaq ve, elbette, Forum pek isteyim anda olğanı. Bu kibi tedbirler bizler içün pek müim. Ancaq daa da güzel tarafı, biz aslında bu yerge kelgen vaqtımızda sadece bir tedbirge degil, dostlarımıznı körmege kelgenimizni bile edik. Neticesinde de aslında bizim beklegenimizden de ziyade semereli bir çalışma alıp barıldı ve bu sebepten aslında biz pek mutlumız.